Navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqlaf lof-aer dawqcawq puq ma aer lawr. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma aryamq lafkhoer tiqkawv lof-aer parya mawr dzoer-eu mirnae laqkhaq caer ma. Dzeurlaf jawq-anr baenae nar maqya mawr dzoer-a lawr. Arlawr nar aerkhawf ni, ngeur mae ngeur dzeurlaf jawr maqya mawr dzoer-a. Tsaq mae. Paw war laeqhmq luf mir-aer dzeurlaf jawr-anr mawr dzoer ma-iq. Maqmawr dzoer-aq. Maqmawr dzoer-a. Jirha bof tirkar ngaeq lar maqlawr. Dzeurlaf jawr maqnga, dzeurlaf jawr nar-aq dawrjaq-eu nga taef laeqhmq mir-aer maqya anrlar. Anrlar maeq le. Aqjeq tiq lar awq gharduq lar nae awr. Dzeurlaf jawr bae tiq รายการ khawf ni maqjav de เข้าใจไหม เพราะว่า laeqhmq luf mirnae, mar jeq tiq smr laer laeqhmq luf mirnae ใช่ อาทิตย์ที่นู่น nya ngamaf aqter maqbawq dzaq ni lar nga laer siq-anr awq. ถูกต้อง อาทิตย์ที่แล้ว yawqha nar gawr khoer laeqhmq luf mirnae ก็ไม่มา บวกกับมีงานแปลพระคัมภีร์ nar maqlar lawr. ไหนๆ ก็พูดถึงแล้ว awqsoe lawr tsawrmyanr bof nga lawr. Nawq นามสกุล aqjeq laer bibof-ir laer yawf narhaq-aer lawr. Narhaq nar, aqyawf jir par ngov-ar siq ngar aqjeq mirpar narhaq nga aqmyan myan ngae yawqjawr nav siqnya-eu yaer pyeuf-anr laer lawr lawr. Nar nymrpov jeq laer par laer, nymrpov nar dzoeqdan dzoeqdan laer par-aer jeq de lawr nar, aqdui aqsiqnya lof-aer gar mirnuiv khof khawf ni jawrkeuv maeq lawr lawr saqlaq daqyeq lar aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer oe mr bar laer pu-awq, oe mr bar maeq lawr lawr nar yawqghaq navluf bae maqya ceuq nya-aer khawf ni laqkhaq caer nya lawr aqyawfnyaf ngar khawf ni aqyawfnyaf-anr bae aqyawfnyaf maqcawq ngae nae aqyawfnyaf naeq-aer jawrlaf ma lawr. Cawq ngae keuv aqyawfnyaf jawrlaf-awr แต่งงาน garkawv ni aqyawfnyaf naeq-aer jawr-eu ghaq ma lawr nar teumirnae ยินดีมากๆ mya nar teumirnae nymr nar yaerbyan laer maqngeur, dzoeqdan laer nga de aer lawr. Dzoeqdan teu aqkaq-eu นามสกุล nar teu, aqkaq นามสกุล ngar yawqgar yawqgaq haw-awr ngar ba uirdzaeq jeq dzoeqdan laer ภาษาไทย nae maqbof nya mir มาเยอะ laer bof-anr jeq. Nae ภาษาไทย nar มาเยอะ laer par kur-eu. มาเยอะ nar yawqgar เป็นนามสกุลอาข่าเดียวที่ aqsur aqbof khawf maqbof banq. มาเยอะ Nawr ngaq-euq ghoeqmaer bibof saer dzaer jeq bof maqsiq. Ghoeqmaer tiqdeuq nar uir maer bof, tiqdeuq nar ghoer maer bof, tiqdeuq nar or maer bof, ไม่รู้ เยอะมาก แต่ว่ายินดีมากๆ นะ yawqha navluf laqkhaq caw caer nya mae de aer lawr. Nymr nar paqtaqnaq dzoeqdan guq laer yakur nga de aer lawr laqkhaq caer mir-a. Nar nymr parbi siq parbi gaq ngeur nar beu khaqnav jawr-anr baenae 36 par keuvlar sawf nga laer bisiq beugar mawf mir-a lawr. Nar iqnan ประชาสัมพันธ์ taeq dzeur lawq ma-aer khawf ni maqyur dav siq mir-aer maqya bi hawlar nya lawr lawr. Heugar siqnya lof-aer arsaq saq-ir jawr-anr baenae bala arsiq yawsiq navluf baenae maeqngeur mae-a. Iqmaer วันอังคาร พุธ พฤหัส laer lawr khaqnav jawr-anr baenae parmawr dzoer ma. Dzeurlaf-euq siq-anr baenae laer aer nga-awr, dzeurlaf siq-anr baenae maqoe dan-eu deuq jawrluf gar nae khawf maqoe dan-eu deuq khawf ni muiq-ar aer ma aer khawf ni haeqpov keuvni aryamq bif mae de. Nar tiqjawr maqjawr le haw khawf ni, nar dzeurlaf pov-aer mae maqjawr le dan ler aer ni jawrle mawf mir-a nar heupov jir ni aryamq tiqpov parbi mae siq aer lawr. Haqnav pov ma maqpar jav mae de nar teumirnae dzeurlaf siq-anr mae maqoe dan-eu deuq gharduq laer aertaq-anr nae-euq heusiq-anr baenae keuv bi oe keuv ma aryamq bif ma siq lawr. สมัครเรียนใหม่ lof-aer dur nga lawr. นักเรียนใหม่ laer nar teumirnae oe-awr nae dzawle nya mae laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma lawr. Awr nar ghawqmya jeq ya laeqhmq le nga lawr. Laeqhmq le-eu beu irlar can khawf ni uqyaer uqcar ghaq jov-aer nga laer khawf ni yawkawr ma-aer ya yanr nga de aer lawr. Mar-iq nymr awqsoe ngamaf aqsmr maq awqsoe tiq-anr lof-aer lawr dzeurlaf-eu jawr bae maqngeur de lawr. Bar-iq tiqjawr-anr baenae-a nar teumirnae khoerjawr baenae nar dzawdeuv ghoeq garkawv-anr tafler-awr nae nga lawr. Dzawdeuv ghoeq nar nae saqdaq Kalizaq-anr bae deuv ghaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae nga lawr nar, aerkhawf ni nymr pov-aq dawrnaq-aer saqdaq-anr deuv ghaq-euq aryaq garkawv nga lawr nar teumirnae nae saqdaq aqdui-anr bi deuv ghaq lar, nae saqdaq aqdui-anr bi deuv ghaq lar maqngeur. Aqdui jir ni nae saqdaq-anr bae deuv ghaq nya-eu aryaq jav nga laer heulof-aer dzawgeuf lar ma lawr. Nymrcif heukawv-anr tafler-awr nae sharnoeq haw lar ma. รายการ ha jeq laer kur nga nar heu-anr sharnoeq haw ma lawr. Nymrcif nar nae saqdaq-anr deuv ghaq-eu aryaq garkawv tafler-awr nae heu-anr sharnoeq haw ma de lawr. Nymrcif aerkhawf ni aqter khof laer khof cae ma. Aqkar nawr nawr guiqlanq shardawq baenaeq laf de. Aerkhawf ni nymr khof laer khof cae tiqhaeq jar, tiqghaq tirghaq sar tsaf-awr nae aer ma, cawqcawq taf kar-eu aer lawr. Aqyuif aqnyir dawq nymq-mr YouTube paw nae khawf ni, YouTube garkawv ni bi le luf-eu lawr nymr pov. YouTube ช่อง YouTube yaerdawq khawqnymr ช่อง YouTube khawfni jav-aer de arlawr gar hawluf aqyuif nyir deuq-anr bae heulof bisiq bigaq ma lawr. Aerkhawfni tiqhaeq tiqhaeq taef-aer maqngeur ghawqmya haeq myanlar sawq ngar tiqjeq maqyur davlef-eu lawr. Aerkhawf heughawr deuq-anr bae dawqcar maqaer, video guiqlanq dawq maeq-eu maqaer ghawqmya jeq anr mae arlawr nargawr bae le-awr nae hawler nya taef-a. Aqyawf ช่อง YouTube nar-aq sardawq khawqnymr laer kurlaf de arlawr. Sardawq khawqnymr laer de. Nar teumirnae khoernar ช่อง YouTube pyeuf-a lawr-awr. Sardawq khawqnymr, sardawq khawqnymr aernar, nymr TikTok tirni jav nga lawr lar sar TikTok maqmuiq luf maqjawr paq laer yawqha nar TikTok muiq paq-awr yawqha nar-awq. Aqjeq paq nga, aqdui tsawrkhav khavlar deuq khawfni TikTok muiq muiq-aer deuq-aer dae nya tsawrhaq khawfni par jawr nga myavmq tir par dae nya par khawf jawr-a siq arlawr. Teumirnae, haqgaq hmq nar, ภาษาอังกฤษ nae nga lawr aqkaq Aulish laer kur siq laer maqsiq gui maqsiq. Nar teumirnae, haqgaq hmq catae luf-eu deuq nar beu myaq dzaeq nga lawr dzaeq beu. Ok, ma-aer ghoflar ma arlawr nymrcif-aq, saqdaq-anr deuvghaq-eu aryaq garkawv tafler nae dzawgeuf lar ma ma-aer aerkhawf danqbae gharduq aqnyir jur nae guiqlanq tiqpov bishar ma. Maqngeur saqbaq myanr ngaq nawq ciqma jasiq ma de Miqyaer guiqlanq huiqma. Nymrcif-aer yalawr khoer ngaq tiqkawv lof-aer maeqbawq tiqkawv lof-aer ngar nawq nae cawqcawq taflar gar maeq-aer Miqyaer gar aqyuif nyir deuq gar yawkhav luf-eu yawqghaq yawqlaf khoer khawfni Miqyaer haeq yasiq jar gawr deuq navmaqtser haeq lar laqsiq Miqyaer haeq gar heu taef maqngeur haeq gar ngaqma smr ngaq tiqkawv lof-aer gar geur deuq gar nae ngaeq-eu gar maeq-aer Miqyaer haeq gar nawr yasiq jar gawr povduq naeqlaf laer saqbaq yasiq jar gawr geuqshar ma. Aqmeq. Uqbyan taq nar ma, aqjeq ghae nya le nymrcif le. Ma-aer yaerbof ardeuv gar laer gui nae, yaerbof ardeuv gui-awr ngar tif gui nae, nawr heugar bae laer gui de. Nar nawr nyiq laer gui de. Ok, ma-aer nymq-mr danqbae ma. Yaerbof ardeuv tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq yawr-aq sanqbof deuvma 4 deuv ya oeq tiq nyiq smr. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Heugar baenae hawngae tiqjawr, ngar gaq-eu zaqdeuq-or laer aer nga lawr lawr. Aer heu aer-eu nar, jan-eu tsawrhaq deuq-anr baenae aermawf-eu nga. Nawq-anr hawr nae ngaq-anr baenae aermawf-eu nga lawr. Aqjeq aer nga, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawr hawr nae ngar Miqyaer naeq-aer taf-eu tsawrhaq pyeuf nga. Miqyaer naeq-aer laer de, Miqyaer naeq-aer taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae, nawmaf-aq, arngae aqduimaf laer de, aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae, aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer-anr naeq-aer maqtaf-eu deuq-anr laer aer nga lawr lawr. Aer ngae tiqjawr saqdaq-anr bae ghaqler-euq mae laer garkawv uqdzan bae paer-a ghofler nar, saqdaq-anr deuvghaq-eu aryaq aqlawr teumirnae aqyawf laer ngae tiqjawr, aqyawfmaf laer ngae tiqjawr, Miqyaer-anr maqjan-eu deuq laer ngae tiqjawr, naef saqdaq-anr bae aermawf nga lawr nar teumirnae teudeuq-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq mae. Aqdui aqlaer ya ghofle nga. Ardanq bae ngae, mirtsaq-eu ghaq-eu gar bae jawr-eu laer aer ngae tiqjawr saqdaq-anr bae huiqmawf-a. Aqjeq mirnae nga nar, aqyawf khawfni ardanq bae Miqyaer nae mq khoertav bi bae mae. Aerkhawf aqjeq-aq, mirtsaq-eu siq-anr bae bibif ka le-euq mae lawr. Nar mirtsaq-eu siq-anr jawr nae dzoeq-a luf-eu ghaq tsawrhaq nga nar, naef saqdaq, naef saqdaq-anr bae, heughaq-anr bae aerkeuv luf nga. Heughaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer aqduimaf-anr bae nae aernoeq naeqlaf-eu yaerbof ardeuv pyeuf nga. Teumirnae aqduimaf jir saqdaq-anr bae deuvghaq-eu aryaq heugar jav mae de laer aqduimaf-anr bae yaerbof heudeuq nae danqbae naeqlaf nga arlawr. Nar gar bae aer seuq mq jav mir-a. Gar yaler-euq nar-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer gar nae yaler nya arlawr. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav aqja laer, ghoerjeq mq khoertav jawr ngae, aqyawf nae Miqyaer nae taeqka lef-euq laer pyeuf nga lawr nar, mirtsaq khoertav jawrle nga lawr naef saqdaq khawfni. Nar aerkhawfni-eu ciqcaev nar khawfni-eu naef saqdaq-anr ciqcaev gar awqdur nga lawr nar, Miqyaer baenae khawfni aer nga, Miqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq Miqyaer mae laer aer-eu jeq khawf pyeuf nga arlawr. Aqnyir dawq teumirnae gar yaler nya, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Nar teumirnae aqdir ha Miqyaer paw jawr-eu nar ghaqler nya mae laer saqdaq-anr baenae laer aermawf-eu jeq khawf pyeuf mir-a arlawr. Kalizaq-eu baoq aryaq nymq hawlar ma. Aqdui Kalizaq jir nae-euq tsawrhaq pyeuf nga. Nawr nae ngar tsawrhaq pyeuf ma aerkhawf jeq pyeuf, Kali-euq zaq pyeuf nga dir ha. Nar teumirnae baoq hawr nae aryaq khawf ni nga de. Garya hawngae tiqjawr nae sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq guirmaf-euq baoq jaqmyawf maershuir-anr hawr-awr ghaq baqlar nya-eu mae. Aerkhawf taqngaer de, Miqyaer-euq guirmaf-aq myaqdzaeq-awr ghaqkhav-eu mae. Miqyaer-euq guirmaf khoer-aq, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf mae. Nawr Kali lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-awr, baoq aryaq arnavni javle laer siqnya-awr, siqnya-eu nar, nawr guv-eu nuima maqanr-aer, nuima khaqduq ni deuvghaq nya mae, deuvghaq nya ma laer nuijan anr nae yawduq baw taef-a. Aqmeq. Gar hawr nga tiqjawr, nawr hawr nae ngar laer keuv mawf nga lawr, naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu baoq aryaq jav nga. Khoer aqjeq mirnae nga aernar, nawr hawr nae ngar heu Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu khoer aqyaer huiq nga lawr. Nawr hawr nae ngar Kali lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu ngeur nar, aqdui ghaqkhav-eu Kali pyeuf mae. Nawr hawr nae ngar aqdui aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu ngeur nar, hawr nae aqdui deuv-ir ghaq aqsurghaq la laer maqsiq nya-eu ngeur nar, arsaq saq ngae jav maqghaqler nya. Nar teumirnae guirdeuv deuv-eu garkawv-anr sharnoeq-awq lawr. Yawjeq majeq nymq-mr aqduimaf paqter guirdeuv deuv luf nga-awr lawr nymr kaq-awr, taqmaq paqter khoer aqgeu jeq ghaqkhav laer aqduimaf siqnya-eu ngeur nar, aqdui ghaq baq-eu jeq khawf aqduimaf siqnya nga. Aerkhawf aqduimaf ghaqkhav jeq aqjeq nae laer siqnya khoerdeuq aqjeq ghaq baq laer siqnya ngeur nar jeq pyeuf-a. Aqduimaf khawf aqjox-aer khawf ghaqler nya nga lawr. Teumirnae nawr hawr nae ngar jir ni aqdui ghaq nga Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya ngeur nar, guirdeuv deuv ngae tiqjawr, aerma, naef saqdaq-anr bae deuv ghaq nya-eu lawr nar teumirnae nawr hawr nae ngar arsaq saqlar ngae-aq, ghaqkhav-eu Kalizaq pyeufnae-aq, aqyawf-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya nga. Tiq-aq ngar Miqyaer-euq zaq ma. Hmq yasiq nya mae lawr nar teumirnae-eu, yawduir ma-aer baoq khav dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf nga. Nawr hawr nae ngar laf, aqyawf-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya ngae lawr. Yawjeq majeq nawr tif laer guigui ir ngae, aqter ngae mawf nar ngaeq gawr gui nar gui tawf daef nar. Irtawf ma-ar lawq, yaqnyir deuq-ar lawq. Gar nae tafler nae ya ir-euq nar, Kalizaq-euq baoq aryaq laer ya ir-euq nar tif nar, baoq-eu aryaq laer aqjeq la laer ya aer nga nar tif, baoq-eu aryaq nuidur nuilov maqngeur-a. Aqdui-anr gar dur nar anr-awr, maqanr-eu gar dur nar maqanr-eu khoerlof-aer maqngeur-a. Nyiq, aqghaer saevdzeuf maqngeur-a. Hawngae anr-eu lof-aer mawrlar-eu lawrkhawf, anr-eu laer maqaer caev nya. Smr, Kalizaq geufmyanr laf-euq mirnae anr-eu khawf maqngeur-a. Baoq-eu aryaq aqdui Kali-euq lafkhoer jawr-awr, Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae za-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Ngaq, cawq yurbaw-euq gar dur-eu mae. Nawr oe ur bar-awr cawq yurbaw-euq ghaq-eu ma laq laer narhaq gar, mq hawr-eu maq laer maqngeur nar, yawduq maqbaw nya laer tiqghaq-iq maqaer khof-a. Baoq-eu aryaq ya-euq heu-aq, oe mr bar-eu lof-aer yawqjeq yawf maqngeur-eu zanr janrtsaq-eu gar nae ir-eu mae. Arlawq heugar baenae aqdirha yawqghaq navluf aryaq yataq nga laer siqlar nga. Yaqnyir dawq-a baoq-eu aryaq laer aqjeq laer aer-a laf nar, baoq aryaq nuidur nuilov maqngeur-a jer. Tiqpov navnav nuidur nuilov nar beu, haer anr mae aqde, haer ngeur mae aqle laer khawf noeqlar-eu jeq heulof heulof maqngeur-a laer aermawf geuf nga. Yaqnyir dawq arlawq, baoq aryaq nuidur nuilov maqngeur-a. Aqdui anr gar dur-awr maqanr gar dur nya laf laer heulof khawf maqngeur-a laer aermawf geuf nga nar, aqghaer saevdzeuf, aqghaer saevdzeuf lof khawf maqngeur-a jeq lawr. Aryaq khoer-aq, baoq aryaq khoer-aq, aqghaer saevdzeuf lof khawf maqngeur-a laer aertaq-eu jeq pyeuf nga. Aqghaer saevdzeuf beu, Nawr yawcar maqcar, yawnav maqnav laer teulof-aer saevdzeuf lawr, tiq ghaq tirghaq saevdzeuf lawr, ngamaf-eu smrmaf-eu saevdzeuf khawf maqdur nga lawr, aqnyir deuq nar aqghaer saevdzeuf, aqghaer saevdzeuf khawf maqngeur-a jeq nar, heujeq aqjeq laer nga aernar, mawrlar-eu lof-aer khawf aqjeq nga, anr-eu laer maqngeur-a. Nar, smr nar Kalizaq geuf myanr laf-eu mirnae khawf maqngeur-a. Kalizaq ghawqmya pov Kalizaq daefmyanr laf-eu, ngar-aq Baoq aryaq laer, Baoq aryaq ya mir-a laer ghawqmyanrni daefmyanr laf-eu deuq khawfni-eu arcuiv heujeq nga lawr, heujeq nuima maqya ghanr nga. Arlawq, teumirnae Kalizaq daefmyanr maqdaefmyanr gar nae maqtaf nga arlawq, aqnyir deuq arlawq nar, Baoq aryaq aqdui Kali-euq lafkhoer jawr-awr, Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae za-euq tiqjeq pyeuf-eu ma. Miqyaer aqdir ha-anr baenae, Miqyaer aqdir ha-anr baenae aryamq bifnaeq-eu mirnae, aqdir ha khawfni-eu aryamq khoer ya-euq tiqjeq pyeuf nga, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae, nar heugar bae ngaq tiv tiqtiv nar khawfni-eu, teunav nar laer aqma ovshaw lar nya arlawq, ngaq nae ovshaw-eu jeq pyeuf ma. Cawq yurbaw-euq lof-aer dur-a jeq arlawq, teumirnae cawq yurbaw-eu gar dur-eu mae. Nawr oe mr bar-eu cawq yurbaw-euq ghaq-eu ma laq laer narhaq-awr, mq hawr-eu maq laer maqngeur nar, yawduq maqbaw nya laer tiqghaq-iq maqaer khof nya. Baoq aryaq ya-euq heu-aq, oe mr bar-eu lof-aer yawqjeq yawf maqngeur-eu yanr janrtsaq-eu gar nae ir-eu mae. Aqjox sawlar nya. Teu mq narhaq laer, มันเป็นภาพเหรอ arbar daeqdzaq-eu gharduq, Baoq aryaq laer keuv ngae ตรงเนี้ย Baoq aryaq หมายถึงการที่ชนะ Saqdaq-anr bae ชนะ nya-eu aryaq heu lawr, อำนาจ heu hmq lawr. ใครได้ไม่ได้เนี่ย มันไม่เกี่ยวกับ หนึ่ง Baoq aryaq khoer nuidur nuilov nae maqir nga. Uir, ngar naef saqdaq-anr ghaqler nya gar dur mir-a, aqnya. Lof-aer maqdur nya-aer aqnav ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลย Ghaqler nya hawr nae maqghaqler nya khoer anr taef nga laer mawf-a. เหมือนกัน ที่ตรงนี้ oe mr bar-eu laer ngae tiqjawr, nawr bar maqlaq laer narhaq lar nga, yawjeq majeq, nymr pov-aq nawr bar dzeur nga, mirnan hmq-anr bar nga lawr, nawr oe mr bar dzeur ma. Hawr nae ngaq narhaq, nawr oe mr bar dzeur ma laq ma. Haeq heu nyiq dawq jav lof-aer durni, คือ Baoq aryaq ya-eu laer ngae tiqjawr, haeq gar laqtav par-eu laer nar, Kalizaq geufmyanr laf, awqsur nawr daefmyanr laf-eu laer zmq nya lawr. Geufmyanr laf-aer ngae tiqjawr, nawr Kalizaq geuflar mya khof byanr ma. Nawr mya khof byanr ma. Daefle ngae nae, daefle ngae nae, nawr daefle ngae nae, ngar 10 khof jaeq-aer jaeq-ir, 20 khof maqbyan lar siq pawr-ar, ngar armyav khof byanr nga, yaef khof ghoeq khof byanr ngae teu ngae Kalizaq geuflar nga. Nar teumirnae, haeq lawr, nawr kawf-aq Yeqsur Kali-anr bae hageuf lar ngae, armyav khof byanr-aer 12 khof, nawr armyav khof byanr-aer 17 khof. Nar ngar lawr, aer gar oe nae, heumyav khof haeq, aqsurghaq aqgeu-aq aqter geufmyanr laf-euq, aqsurghaq aqter daef, Kalizaq geuf-awr nae daefmyaq laf-euq daefmyanr laf-eu nae maqir nga. Yawf-awr ngar jawr aqsurghaq maqkaq, aqsurghaq maqkaq aqter yawduq baw nya-euq ngeur nar, khoerghaq aryaq khoer-aq ya nga. Saqdaq-anr bae ghaqler nyani nar teumirnae nymrcif-aq, saqdaq-anr bae ghaqler nya-eu aryaq garkawv aerluf-eu mirnae, yawjeq majeq, nawr aryaq heu ya dzeur-eu yawjeq majeq heu naef saqdaq-anr ghaqler nya aryaq aer ma de lawr, pawq ma ter lef nar heumyav-awr aqduimaf-anr bae gheu lar. Heujeq yawjeq majeq, naef saqdaq-anr bae ghaqler nya aryaq ya nga, อำนาจ ya nga. Yawjeq majeq ผู้คุมทหาร deuq-aq yawqha pav-aer jav mae lawr, naq-anr hawnar bo yawf tiqjeq jav mae lawr, yawqha ผู้คุมกองทัพ laer ghae-aer geuf mae lawr. Heulof yataq lof dur nga aryaq khoer. Nar teumirnae Miqyaer-anr bae nae aqdui aqyawf lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya hmq aqyaer huiq nga taq. Teumirnae nawr hawr ngar Miqyaer-euq zaq ma laer tmq jawv ni aernya ngae nan, nawr siqduq ngae nan aryaq khoer ya yawduq baw nga. Ur ya gar dur nya, maqya gar dur nya, khoer maqngeur nga de lawr. Yawf-awq laer arcuiv parya aer keuv nar yaerdawq khawqnymr, yaerdawq khawqnymr bae nae kharngeur-eu ghaq kharngeur ngae laer maq laf-anr nya de. Aqsurghaq laf-anr nya nar yaerdawq khawqnymr ya deuq taef-aer, yaerdawq khawqnymr jawr deuq taef-aer, or lar irdov lar canni gharduq khoerdeuq taef-a. Nar nuideuq-ar yawf nar Kalizaq pyeuf mae, ngamaf-euq cawq khawfni muiq-a aer ma, ngamaf-euq cawq ngamaf siqnya tsawrhaq khawfni sharsuq ni laer maq laf-anr nya de. Nar teumirnae haeq heulof durler lof dur nga lawr lawr. Nawr ngaeqlan ni mae-a. Ngaeqlan maqjav nar gui tsaf-eu de. Nyiq, Miqyaer nae bif-eu jeq naef sanqpaq nae bisheuq geuf-eu mae. Bishuir geuf-eu, bishuir geuf-eu, maershuir bishuir geuf-eu. Bishuir geuf-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-eu ghaq nar, bae ghaq nar, baoq aryamq bif-awr mirtsaq dawqkanr bi urlar-euq mae. Aerkhawf, naef sanqpaq Miqyaer-anr nuima paer-awr, yawdoer jeq janrkhof mawf-eu uqtaf, Aqdaq hawr-eu Erbav nae za-euq baoq aryamq za mawf-eu mirnae, shuirgeuf lar-euq mae. Aqdui aqsurghaq-euq dawq narhaq nar-aq, khoerghaq-euq zaqkhav pyeuf-ir-eu mae. Tsawrhaqzaq naef sanqpaq-euq dawq narhaq-awr, naef sanqpaq-euq zaqkhav pyeuf-ir-eu mae. Iqnan keuvni, tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq bi narhaq ni sheuqluf-eu mae. Sheuqluf-eu mae. Nar jeq laer ghovshaw laf nya. Ngaq nae hawr cawlar ngae ma de. Gar ngaq nae yawzar ler deuq nar, aqsurghaq-euq dawq narhaq nar, khoerghaq-euq zaqkhav pyeuf-ir mae laer ni tiqjawr. Aqdui maeqjeq maqja ngae, kuirlaf yaqkav geuf lawr khawf ni, kuirlaf yaqkav dawq khoer narhaq nar, kuirlaf yaqkav dawq pyeuf-ir nga laer lawr. Aqdui yaerbof jawrle sawr nar, aqdui Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq ngaeq-aer jeq ngaeq-aer jan lawq mawf nar, aqdui shiqshawr ganr povduq-awr nae povmawr tser mawf nar, aqdui Miqyaer bae yashar nga. Aqjeq mirnae nar, aqdui Miqyaer-euq dawq narhaq nar, Miqyaer-euq zaq laer lawr, Miqyaer-euq zaq pyeuf-ir mae laer khawf ni tae ghaq zurgeuf jeq pyeuf ma. Heugar hmq-anr byacaevni mawrlar-eu tiqjeq nar arlawr, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nae bae ghaq dzeur-euq nar, ardawq bae ngae nae Aqdaq-awr nae Erbav-anr maqtser bae nga lawr nar, bae ghaq dzeur-eu nar Miqyaer byacaevni aqdir ha-anr bae nae aryamq bifnaeq nga laer siqlar nga. Aryamq bif-awr mirtsaq tanqkhawr bi uvleur-euq mae. Aerkhawf ni lawr, naef saqdaq khawf ni-euq gar mr nga laer mawrlar nga lawr. Miqyaer nae aryamq bif uqtaf, naef-eu saqdaq, naef-eu sanqpaq khoer lawr, mirtsaq, ghoerjeq Miqyaer-anr nuima paer-eu mirnae, yawdoer jeq janrkhof mawf-eu uqtaf, Aqdaq hawr nae Erbav naeq-aer za-euq baoq aryamq khoer yamawf-eu mirnae, shuirgeuf laf-eu mae. Heugar hmq lawr byacaevni mawrlar mir-a. Miqyaer ardawq bae ngae beu yawqghaq nar siqnya-eu lof-aer Aqdaq hawr nae Erbav maqter bae nga lawr nar, bae-euq khoer nar beu, ba sanq-aer nae bae nae aryamq bifnaeq-awr nae aqyawf nyiq-anr bae nae bijawr maeq lawr. Bijawr-euq khoer aerkhawf ni naef saqdaq Miqyaer-anr bae nae nuima paer-eu mirnae, Aqdaq-anr nae Erbav-anr bae nae aqjeq nga lawqhaw-ir-euq jeq pyeuf nga. Nar teumirnae, naef saqdaq heu khawf ni-eu lawr, yawqjeq navluf siqnya-eu tiq ghaq pyeuf mae arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf khawf ni-euq mqtav mirkhanq bae nae jawrhaw-euq tiq ghaq pyeuf mae. Aerkhawf ni aqyawf Miqyaer lof pyeuf mawf mirnae, bi tae kale-eu ghaq pyeuf-awr nae aqdir ha-anr yawqjeq navluf siqnya. Nar teumirnae, heugar mawrlar jeq nar, baoq aryamq ya-euq khoer, Aqdaq-awr nae Erbav nae baoq aryamq ya-euq mawf-euq khoer naef saqdaq khoer khawf ni-eu shuirgeuf le nga. Shuirgeuf le khoer, aqdui aqsurghaq-euq dawq narhaq nar, khoerghaq-euq zaqkhav pyeuf-ir mae. Tsawrhaqzaq naef-eu sanqpaq-euq dawq narhaq-awr naef-eu sanqpaq-euq zaqkhav pyeuf-ir-eu mae. Iqnan keuvni tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq bi narhaq ni shuirluf mae. Arlawq teumirnae, heugar khoerngae ba Aqdaq-awr nae Erbav-anr bae nae maershuir shuir-euq lof-aer, aqnymr khawf ni-euq naef saqdaq aqdir ha-anr bae nae maershuir shuir-eu laer laejae nmr nga aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni, tiqjeqpaq aermawf nar khawf ni-euq aqdir ha yajawr-awr nae yanoeqtaq-eu jeq nar, Miqyaer-anr bae nae aerdawq gaqle nar, naef saqdaq, naef-eu sanqpaq khawf ni aqdir ha-anr bae nae maqshuir tawvlar nya nga laer lawr. Miqyaer paw pyawq-awr nae Miqyaer-euq aerdawq narhaq nar, aqdir ha ghaqler nya mae laer khawf ni aermawf-eu jeq pyeuf mir-a arlawr. Ngar arcuiv parya aerlanq nar ma, nymq-mr aqduimaf aryaq teu hmq bae aerkeuv luf-eu lawr. Aryaq teu hmq bae aerkeuv luf khoer, aryaq khoer jav mae laer aerluf mirnae lawr, aqgeu ngae nae jav nga nar, ardanq bae ngae nae jav nga. Jav khoer, sharnoeq khof le bar aqdaq-awr nae oerghaq-euq zir-anr bae nae Miqyaer aqkawq-aq biftaq-awr, aryamq taef maqngeur, aryaq jir biftaq-awr nae aer ngae tiqjawr อำนาจควบคุมทุกอย่าง laer mae lawr. ที่จะดูแล hawjeq yawqjeq-anr nae hawsav ni gharduq aqyawf-anr bae nae aryaq biftaq khoer jeqzaq dawqtawvluf aqyawf laf lafkhoer anrluf lof-aer dur-aq. Teumirnae aqyawf-anr bae nae aryaq khoer jav nga, อำนาจ มีอำนาจต่อทุกสิ่ง lof-aer durler sawq lawr. Mq khoertav jawr maqaer, mirtsaq danqdan jawr-eu deuq maqaer, ircuf jawr-eu deuq maqaer, mirtsaq khoertav jawr daef-eu deuq maqaer, aqdaq oerghaq-eu aqlaf lafkhoer bae nae anrluf-a mae. Aerkhawf ni, aqjeq nga, กลยุทธ์ของ naef saqdaq tiq hmq jav, jaqmyawf myawf-eu tiq hmq jav nga. Jaqmyawf myawf-eu teu hmq, teu hmq nae yur ya nga. Nar teumirnae, iqnan keuvni naef saqdaq aqyawf-euq เครื่องมือ tsawrhaq ya-anr bae nae lavcawv ni gharduq aqjeq zmq nga nar, jaqmyawf myawf-eu teu hmq zmq nga. Aqlawq nar teumirnae ghawqmya jeq, ghawqmya jeq laer javlar jaqmyawf myawf-eu teu hmq lawr. Aqdui ghawqmya ghaq aqdui laer noeq-a, ngar maqnya nya laer lawr. Ngar maqmuiq nya, ngar maq hawjeq nya laer lawr. Ghawqmya jeq jav. Nar teu haeq teu, naef saqdaq-anr nae lar-euq jaqmyawf maeqshuir myar laf laer aqdui jir yasiq nya lawr. Ok, yawjeq majeq ngar aqkuir maqtsof nga nar-awr, aqkuir maqtsof nar, garma maqcaw nya nga. ถูกต้อง Ngar maqcaw nya laer siqnya khoer-aq, ถูกต้อง อันนั้นคือความจริง แต่ aerkhawf nawr aqkuir tsof-awr nae, naef saqdaq nawr maqcaw nya, nawr maqcaw nya. Heu nar naef saqdaq-anr nae lar, heu nar arbar byacaevni mawrlar mya-awr, teu jaqmyawf laer laeqhmq bae nae aermawf-eu. Nar teumirnae, nawr aqkuir maqtsof gar nar maqcaw nya nar, artsaq myaq ngar maqcaw nya, aqnir tsaq ถูกต้อง Aer-awr aqkuir tsof gar nawr maqcaw nya laer aerlar ngeur nar, khoer nawr jaqmyawf nya laer yasiq nya. Teumirnae ghawqmya jeq garkawv lawr. Tsawrhaqzaq-euq daefzir tiq ghaq paq lafkhoer dawq tiqdawq baqda bar nae daefzir zirlan cawv-ir taq-euq tsawrhaq jawrgar. Khoer-aq, khoer baqda bar nae aqjeq-a, ngar maqnya maqjanr nya laer lawr. Pyeuf-ir taq-awr nae, meuq nar garkawv heukawv yurdov lafsawq ngeur nar ngaq daefzir jir mae jir mae lawr. ทั้งที่ muiqlar-eu garkawv pyeuf gar nae. Aerkhawf ni arcuiv khoergar bae noeqguv-eu khoer hmq baqda bar nae daefzir ghawqmya jeq-anr bae nae smq-ir-eu khawf ni jav mae. Aerlawr nar teumirnae guiqlanq khawf yawqghaq yasar caw mae nar guirdeuv khawf deuvluf ma ngaq-euq gharduq jir ni lawr-awr lawr. Nar teumirnae, irtsaq ghae ma de. Aryaq teu hmq-aq arlawr yawqghaq nar-eu aqlaf lafkhoer jav mirnae, yawpov jir ngar laer gui-awr nawr tif gui-awr nawr nyiq laer gui de gar bae nae de. Naef sanqpaq muir-eu aryoeq, naef sanqpaq muir-eu aryoeq gar bae nae haw ma. Tsawrhaqzaq naef sanqpaq-euq dawq narhaq-awr iqbax mr-euq nar, Miqyaer naef sanqpaq hawr-eu tsawrhaqzaq-anr yaqkhaer yaq-eu mae. Or, nawr dawq narhaq de. Naef sanqpaq Miqyaer bae muir-a. Nar hawr nawr hawr nae ngar jir aqyawf dawq narhaq ngeur nar, nawr hawr nae ngaq jir Miqyaer yaqkhaer yaq-eu. Irtsaq ngae tiqjawr haeq gar haw ma. Nawr hawr-eu zaqmiq aqbur nawnyaf-euq yawkaq tiqghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Nawq-euq aryoeq hawr-eu zaqmiq aqbur-euq aryoeq yawkaq khawf, tiqghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Zaqmiq aqbur-euq aryoeq nawq-euq uqduq-anr nawq pyaev-awr, nawr aqyawf-euq aqkuir-anr kuirnuiv-anr tov taef-a. Haqgar baenae nar ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer-anr baenae, nga daef arlawr, deuvma 3 deuvyaq 15 lafkhoer baenae, Miqyaer nae Saqdaq-anr baenae yaqkhaer yaq-euq garkawv-a. Saqdaq-anr taef maqngeur haqgar tiqdawq-anr mya lawr. Zaqmiq aqbur baenae aerkeuv mya lawr. Khoer-aq, tsawrhaqzaq-anr bae yaqkhaer yaq-euq lawr, heulof dovlar-eu aqbar pyeuf nga. Aerkhawf ni aqja, nawq-euq aryoeq khoer laer ngae tiqjawr, tsawrhaq ghaq uqduq nawq-awr, arlawr, aer maqngeur tsawrhaq uqduq nawq jeq, tsawrhaq-euq nawq-anr nae aqkuir kuirnuiv-anr tov mir uqduq khawf nawq pyaev ghae naeq-euq mae arlawr nar, par ircuf ngae tiqjawr aryoeq laer aer-eu heudawq-aq, yaerbof lafkhoer heu smr jeq-anr aermawf-eu mae. Tiq, zaq yawzaq deuq. Nyiq, Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu mae arlawr. Aer nga tiqjawr, Yaq yawzaq deuq laer ngae tiqjawr tsawrhaqzaq-anr bae aermawf nga. Tsawrhaqzaq yaq yawzaq deuq bae aqdui siqnya lof-aer aryoeq yoeq le-euq laer tiqdawq jav mae lawr lawr. Ngar pyaq jir-euq aryoeq yoeq le taef, nawr pyaq jir jawr mae-awr, nawr pyaq-anr jeq aryoeq laer par kur taq jeq. Nawr pyaq aqli taef-awr maeq maeq-awr. Ngar pyaq jir aryoeq tiq ghaq jawr ma, aqyawf jir tsaqya aryoeq laer kur mae taef-a. Nymq-mr huiqlar mir maqkur jeq-a. Aer-awq nawqnyir nar tsawrmyanr lof-aer kur pyeuf-eu taq-awr nae bi kur taq lar-awr. Nar heu lawr. Nar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr jir aerkeuv mawf nga, aryoeq hmq bae aerkeuv nar aer ma. Aqjeq mirnae Irsaqleqlav-anr jir nae aryoeq laer kur nga nar, Miqyaer nae tserdov jeq pyeuf-eu mirnae aqyawf-anr jir aryoeq laer tov lof teu jir jaq kur nga. Nar huiqdzaeq dzaeq jeq Sanqpaq Yeqsur-anr bae nae khawfni aermawf-eu nga. Haeq gar bae nae kuirnuiv-anr bae tov taef-a laer aer khoer Sanqpaq Yeqsur-anr bae mawrdo shir gar keuvni bi shir gar keuvni bi janr-euq khoer hmq bae nae aermawf-eu nga ja. Aerkhawfni arsaq saqlar ngae aqyawf uqduq bae nawq pyaeq ghae taef-a laer aer khoer, arsaq saqlar ngae Yeqsur ghaqler taef-a laer aermawf-eu arbar pyeuf nga lawr. Teumirnae haeq gar yawhaw ngae tiqjawr aqyawf-euq aryoeq, naef sanqpaq muir-eu aryoeq laer ngae tiqjawr, aqdui lafkhoer aqyawf-euq dawq narhaq ngeur nar, nawr hawr nae ngar jir aqyawf aryoeq laer pyeuf-ir bawr-awr nar teumirnae-eu yawkhav khav ya yanr nga de aerlawr tiq. Tiq lafkhoer le-anr nar lawr. Naef sanqpaq zaqdeuq-anr lavsaef lavcawv-eu laer pyeuf-eu. Naef-aq, oermr maqbar-a. Naef mr maqbar jeq. Ngar ghawqni-aq nymrcif hawr-eu yawshuif shuif laer aqgar gui ngae hawr-eu. Naef oermr maqbar maqbar khoer nmr noeq-awq noeqkeuv nya jeq nyir deuq aerkhawf nymrcif hawr-eu heugar boftaq gar ya aqnyir hawr dzawgeuf lar nya arlawq. Naef-aq, oermr maqbar-a jeq, yaq maqjawr le-eu mirnae, aqyawf nae shuir tawv-euq tsawrhaq-anr aqyawf aryoeq pyeuflar-eu mae. Ardanq bae ngae nae Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq baqmaf yaqmiq aqbur aryoeq yaq yawzaq deuq-anr lavsaef lavcawv laer pyawq-eu mae. Gar byacaevni myanlar mae-a arlawq, aqnymr tiqpov laer par gui caf ghae maqsiq. Heugar bae aer-euq nar, naef oermr maqbar-a jeq, tsawrhaqzaq oermr bar jav mae arlawq, yawnyir deuq arlawq. Nar, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, yawqha-euq kur shir yawqha jav nga lawr. Aerkhawfni, naef nar, oermr maqbar-a jeq, oermr maqbar lof-aer yaq khawf maqjawr le-eu mirnae, nar tiqjeqpaq tawv nar aqyawf nar, yaq-anr bae nae, yaq yawzaq deuq-anr bae nae arcuiv nga, yaqmiq aqbur baqmaf yaqmiq aqbur-anr aryoeq yaq yawzaq deuq-anr lavsaef lavcawv-eu laer pyawq-eu mae. เหมือนมีความแค้น แค้น -anr shardur nga lawr. แค้นที่ตัวเองมีลูกไม่ได้ แค้นที่ตัวเองไม่ได้แต่งงาน มีลูกไม่ได้ ก็เลย aqmiq aqbur yaq baw deuq yawzaq deuq-anr bae nae aqjeq nga aernar, lavcawv-eu laer pyawq-eu mae laer nga lawr. Lavcawv laer nar beu maqngeur paw dzerdzaq-anr bi can, aqyawf paw bi tawv ler laer aer-eu jeq khawf pyeuf nga lawr. Lavsaef-eu laer aernar khawfni-eu tav laer lavsaef dzae-eu khoer aer-eu jeq khawf maqngeur-a, yawnyir deuq lawr lawr. Nar aerkhawfni-eu lavcawv khoer nar, maqmuiq kanr can-ir naef saqdaq nae bisuir bisuir tawv-euq laer aer-eu jeq pyeuf nga lawr, yawnyir deuq nar. Heugar nae par gui caf ghae nar, Gaqirnav nae Aqbeqlar-anr bisaef-awr, zaq lawr-euq uqduq tanq-eu zanr bidov lar. Mircoeq aqnmr zaq anqdzae-eu jaqmyawf ngeur mae-a. Maqngeur jeq nga. Jaqmyawf dawrdzae-euq, jaqmyawf, jaqmyawf dawryaef-eu jeq, maqmuiq-eu arbar banq-awr dzoe-eu, khof-awr ghawq-eu yaq dzae-euq tsawrhaqzaq naeq-eu sanqpaq-anr nae kuirnuiv-anr bitov-awr iqbax mr-euq mirnae, uqduq pyur lar-awr, ga ir-eu, shaqjir ir-eu, so ir-eu, myavnuiv zanrle-eu, ghaq juqle-eu, nuinoeq maqkhawrni pyeuf ir-awr, shir-eu yamq tsaqlar-eu bawr yashir-eu mae. Heu-aq, Saqdaq-euq aryoeq nae yaqmiq aqbur-anr aryoeq-eu aqkuir kuirnuiq-anr dov-awr tov-eu aqbar mae. Guvlar paq khawf ghae laer nga arlawr. Aqjeq mirnae aernar heugar yapyeuf lar-euq jeq heu nar, aqkuir kuirnuiq-anr nae tov taq-euq nae saqdaq aqkuir kuirnuiq nae tov taq-euq aqbar mae laer aer-eu heu. Teunav nar khawfni laer-aq maqghov shawrlar nya. Aerkhawfni heugar baenae yagui lar ngae-aq, aerkhawfni guvlar paq ghae-eu jeq ghawqmya jeq-anr nga. Ghawq-awr taef ngar nae ya ghawq-eu maqaer, yaq dzae-eu maqaer, maqngeur nar khawfni-eu aqjeq nga. Ghawqmya jeq-anr nga lawr. Mircoeq aqnur, anq-eu dzae-eu jeq lmqmr jav nga lawr, kaq-euq lmqmr ghawqmya dovlar mae lawr, yaqnyir deuq. Nar heu nar guvlar paq ghae-eu jeq pyeuf nga. Heu nar naef saqdaq-eu, naef saqdaq paw nae boftov tov mawf-eu, naef saqdaq bipyeuf lar mawf-eu jeq khawf pyeuf nga lawr, yaqnyir deuq. Nar teumirnae heugar bae mawrlar-eu tiqjeq nar, heugar nae guicaf lef nar aqjeq nga. Lormav deuvma 5 deuvyaq 12 lafkhoer aertaq-euq, aerkhawf yaqmiq aqbur-euq aryoeq-or, turlar-awr naef saqdaq-anr, naef saqdaq-euq aryoeq-eu uqduq-anr nawr pyaeq-awq. Nawq pyaev-awq. Nawr nawq pyaev-awq. Saqtav maqpar muiq pyeuf-ir nya, yaqnyir deuq le. Nar, aerkhawf ni-euq laer aertaq nga. Turlar-awq laer aertaq nga. Yaqmiq aqbur baenae, yaqmiq aqbur baenae yawkhav khav laer aertaq taq-euq jeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae aernar, naef saqdaq khawf ni-eu, yaqmiq aqbur hawr nae zaqdeuq-anr baenae yawkhav khav-aer gar mrluf nga laer mawrlar nga arlawr. Aqjeq nga aernar, aerkhawf ni-eu jer, yaqmiq aqbur deuq-or jer, tur-awr nae naef-eu saqdaq-anr aryoeq-anr nawq pyaev-awq laer aertaq nga lawr. Yawduir ma-aer tmqlar jeq pyeuf-awr nya arlawr. Tur-awr nae naef saqdaq-anr baenae nawq pyaev arlawr. Nar nawq pyaev nar khawf ni aqyawf maqturlar nya-awr, aqdir ha-anr baenae maeqshuir maqsur tawflar nya nga lawr. Aqdir ha aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq, Miqyaer nae biftaq-euq aryaq ya-euq mirnae, nawr Miqyaer paw, Miqyaer nae bifnaeq-eu aryaq khoer yawmuiq paq-aer zmq nya lawr nar, nawr ghaqler nya mae arlawr, yaqnyir deuq arlawr. Heugar baenae, zaqmiq aqbur-euq aryoeq-or laer aer nga. Zaqmiq aqbur deuq-anr baetav aermawf-eu nmr maqngeur. Aryoeq-or laer ngae dawr, yawqghaq nav aqbur nae daefle-eu teu mae. ก็คือ jan-eu tsawrhaq deuq-anr baenae aermawf nga. Nar ngar haiq gar baenae arcuiv par ghofler naeq nya ngeur nar, naef saqdaq-anr bae lavsaef lavcawv lavbyov lav, aqyawf-eu arbar heugar baenae tiqbar javluf mya lawr. Tiq, arlawr nae yaqmiq aqbur-euq aryoeq-eu, yaqmiq aqbur-euq aryoeq-eu kuirnuiq-anr bae tov laer lawr. Heu aqgeu aqjeq arbar aqjeq laer aermawf aqler laer ya aer ngae jawr, haiq gar bae hawler ngae tiqjawr. Maqngeur, ngar gar laftav arcuiv ghofler naeq nya siq. Heugar bae ya hawler ngae tiqjawr aer ma, naef saqdaq aryoeq, naef saqdaq aryoeq hmq mae de ni nymr pov de, naef saqdaq aryoeq khoer zaqdeuq-anr bae janrmawf-eu, tsawrhaqzaq-euq aryoeq ghaq-anr baenae janrmawf-eu aqgeu jeq nga aernar, zaq mircoeq aqlmr bipyeuf-ir-eu, zaq ghawqmya jeq laer bidov lar nga lawr gar baenae. Zaq lawrnaeq-eu uqduq tanqnymr khawf bijav lar, ghawqmya jeq, ghawqmya jeq zaq garkawv tafler nae jav nga lawr gar bae. Zaq bae anqdzaq ghawqmya jeq, ghawqmya jeq laer dov-ar nga. Yawawq laer ngae tiqjawr zaq-anr baenae mawq-a, aryoeq khoerdeuq-anr baenae. Yawawq ngae tiqjawr tsawrhaqzaq. Nawr iqnan aer keuvle nar heugar deuq-aq, yaerbof heudeuq lafkhoer-aq zaq yawtir deuq-anr baenae aerluf taef nya. Aerkhawf iqnan nawr hawr nae ngaq-anr bae aerluf-a, guiqlanq saflar paw zaq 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 deuq-anr bae. Nawr guiqlanq saflar paw zaq pyeufluf beu, guiqlanq saflar paw aryoeq pyeufluf beu, Miqyaer-euq aryoeq pyeufluf beu. Hae, naef saqdaq haiq gar bae mawq nga. Nawr armyav khof byanlar khawf ngir, nawr Kalizaq geufluf armyav khof byanlar khawf ngir, naef saqdaq nawq-anr baenae mawqluf nga. Nawr Miqyaer-euq aryoeq mae laer siqnya-eu mirnae. Nar haiq gar bae par-aer ngae tiqjawr, saqdaq nae zaqmiq aqbur-euq aryoeq-eu kuirnuiq-anr bae tov taq-euq laer aer-eu arbar heubar baenae haiq gar bae parya ghoflar ngeur nar, เกิดแก่เจ็บตาย เกิด แล้วก็มีเจ็บ มีป่วย มีแก่ shaqjir juf-ir-eu laer maqsiq-anr mya lawr gar bae. Haeq teu Miqyaer nae aertaq-euq arbar khoerbar pyeuf nga. Arbar khoerbar aer ngae jawr, saqdaq nae arlawr khoermawr nae kuirnuiq-anr bae tov taq-euq arbar laer aermawf-eu geuf nga. คือเป็นภาพที่กำลังบอกว่า nawr narluf teu, ngar aqsoe aer ma lawr, byannar mya de laer lawr. Nar, tiqnan aqjeq tsawrhaqzaq teu daefle ngeur nar, ya nar mae laer siqnya. อัตโนมัติ ngar mae-aq, tiqnan tiqjeq maqnar tiqjeq nar hawle nawr nymq-mr tiqjeq maqnar ngar noeq bar mawf-eu jawrgar ir nae bi ardawr sav-aer sher, MRI bi janr sher, tiqjeq nar nga laer bi aer mae nawr. Yawduq mawrni, nar teumirnae-euq, haiq heu nar, yanar-eu yagawr-eu teu ardanq bae ngae maqjav nga laer mawrlar. Teumirnae aqda-anr nae aerghar bae yawqjeq nar bae ngae nargawr jeq maqjav, shir-eu jeq jir maqjav nga laer mawrlar. Aqjeq mirnae, เพราะว่า aer gar aqyawfnyaf iqbax mr-awr nae taef-aer shir-eu jeq javlar-aq lawr. Heugar deuq nae nar danqbae-awr nae saqdaq aqjeq-aq, saflar paw taer bishir-euq maqngeur-eu mawrdo jir shirlar ni gharduq janr mae lawr. Mirtsoeq aqnmr bitsoeq ir ni gharduq. Yawf-aer ngae, ngar khawfni, mirtsoeq aqnmr laer kurnaeq-a maeqdeuq-anr ngeur baf lawr. Nar khawfni aqda aqma nawr-aq daef mae siq de, tiqkawv lof maqjawr nae maqngeur nawr lawr. Nawr, yaq nawr nar mirtsoeq aqnmr laer kurnya nga. Nawr kurnya mae-aq? Nawr aqda aqma jawr ma siq-aq? Nawr mirtsoeq aqnmr maqngeur siq. Yawf-awq ngae tiqjawr aer ma. Nawr hawr nae ngar tsawrhaqzaq-anr bae aermawf geuf nga. Aqba heuq ba. Nar teumirnae haeq gar bae nae arsaq saq yawdawq nar, aqyawf yaqmiq aqbur-euq aryoeq ghaq nar kuirnuiv-anr bae nawq pyaev le taef-a laer aer-eu heu ba nar, Kali-anr bae nae Yeqsur Kali-anr bae aer keuv arbar tiq bar siq. Nymr pov-aq, arsaq saq yawdawq mae. Zaqmiq aqbur-euq aryoeq deuq-or, aryoeq-or laer ngae tiqjawr. Hawr nae uqshoe laftav pawpar aer keuvle nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-or laer nga. Nawr hawr nae ngar iqnan aqkaq ma-iq, jawr Irsaqleqlav pyeuflar jer laer noeq nya taef-a. Irsaqleqlav tsawrhaq laer ngae tiqjawr, Miqyaer nae tser-euq tsawrhaq laer mawf gaq. Miqyaer-anr bae jan-anr deuq laer mawf gaq. Miqyaer-euq zaqdeuq laer mawf gaq. Iqnan nawr hawr nae ngar Miqyaer-euq zaq pyeuf ma mir. Teumirnae, nawr hawr nae ngar-or laer mawf nga. Nawr-or, nawr de, tmr-anr nae nawq pyaev-awq. Aqyawf aryoeq-anr bae nawq pyaev-awq. Nymq-mr naef saqdaq, naef saqdaq muir-eu aryoeq-anr bae nae aerluf nga. Teumirnae aqyawf aryoeq bae nawq pyaev lar ngae tiqjawr, heugar mirtsoeq aqnmr nmr ir jeq bae ya nawq pyaev nga. Mirtsoeq aqnmr maeq ya bi nmr ni de. Byawr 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 ngae saef nga taef-a. Oke nawr mirpov-a. Nyiq, naef sanqpaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr lavbyov laer laejae-eu naef saqdaq, yaqmiq aqbur-anr, yaqmiq aqbur-anr nae khardaef le-eu tsawrhaq-anr, aqyawf-euq aryoeq bi anr-eu laer pyawq-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq aryoeq anr-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr nae, aqyawf-euq aryoeq-anr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq-anr lavsaef-eu laer laejae-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq zirga janrga hawr-eu Irsaqleqlav-euq zirga janrga gaq teubaqda nae guirdeuv deuv garkawv ghawqmya nyi yamawr-euq mae. Yaerbof yawoer yawluiv luiv-aer aer nar, tiq, Aqbeqlav bisaef-eu nar, seqtav-euq lafjuq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidaef le nyi Irsaqleqlav tsawrhaq tserdov-eu mae. Nyiq, naef saqdaq Miqyaer-euq bawqtov ghawqmya siqnya-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq lavsaef byov laer laejae-eu garkawv boftaq-eu mae. Naef sanqpaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr lavsaef byov laer laejae-eu, ghawqmya heukam jav. Nawr maqlaq, yaerbof lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq yaqkhav pyeuf-ir ghawqmya can-a de. Guirdeuv bideuv ghawqmya can-a de. Nar-aq, yarsaq yarma-anr khawf 40 khof bisaq de. Nar-aq, nawmaf nae noeq khoer Miqyaer nae bisaq laer noeq mae-awr maqngeur-a de. Miqyaer nae bisaq maqngeur-a de. Yawawq-aer ngar jeq-awr yasaq yazanq-anr dawqtawvluf nae saqdaq-anr nae lar-eu mae. Miqyaer-aq, dawrcoeni bo laer sheuq taq ler mawf mae. Kaqnav mirkhanq-anr bae. Aerkhawf ni aqjeq-aq, naef saqdaq ghanrcae jawr nae suqsaq lof-a. Aqyawf heugar bae nae danqbae lar mae lawr. Naef saqdaq khoer zaqmiq aqbur nae khardaef le-eu aryoeq yawqghaq navluf-eu lafkhoer nae aqyawf aryoeq bi anr mawf-a laer lawr. Aer ngae tiqjawr aqyawf aerdawq narhaq-eu tsawrhaq bijawr nga. Irsaqleqlav tsawrhaq lafkhoer khawfni, suiqmaer shiqshaq heu Irsaqleqlav tsawrhaq mae, Miqyaer tsawrjeuq mae, maqjeq nawr aqkaq tsawrjeuq mae aer lawr hawr khawfni, nawr aqkaq-anr bae nae maqgaq tsawrhaq mawr nga. Haeq heulof-aer heulof-aer nar teumirnae aqyawf jir heulof bijawr taq nga. Teumirnae shuir shuir-eu lafkhoer heulof dovlarni janr taq nga. Teumirnae aqjeq nga khoer baqda bar nae aqjeq pyeuflar. Irsaqleqlav tsawrhaq ghawqmya pov yaqkhav yageuf ir iqbax mr noeqpov noeqpar, aqyawf ha laer janr nae Irsaqleqlav tsawrhaq ni Miqyaer bae Miqyaer nae cawba shaw nar, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer aer shaw nar jeq janr. Jaceuq jaceuq-aer daefdawq lar shawq ngeur nar daefbanq daeflanr le mae nar, daefbanq daeflanr le nar, yawqha daefbanq daeflanr baqda iqbax arpoeq, arpoeq jav-a de iqbax arpoeq nar teumirnae jeq pyeuf-a. Yaqkhav bipyeuf mae nar bipyeuf-ir, ngoer mae nar ngoer Miqyaer-or cawba naeqlaf laer ngoer nar Miqyaer khawf, Miqyaer sharpov nar Miqyaer khawf ni ghawqshaq gar nae par kurdov naeq, kurdov ghaq nae bi daef bi jawr nar daefpyav daeflar le, daefpyav daeflar-euq nar yawf tiqgar uq-ir uq-ir laer, aqsur aqdur nya-eu. Ngar-anr dur nya-awq. Aqdui-anr dur nya lawq ngeur mae-aq. Dur maqgeuf nya lawq. Aqyawf nyir deuq, aqdui tov ghae mya. Ghawqmya pov, uqbar ir mya. Kuqtawv ni ir mya de, daefzir de, saflar paw kuqtawv ir mya Daqmiq-or. Bar ghaenya mya cawba naeqlaf sher. Daqmiq-aer cawba naeqlaf mae, cawba naeqlaf pov. Daef mae nar laqkhaq caer caer daef, daef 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 nar Miqyaer daef ngae sawr. Daef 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 pyawr daef lar le, daef banq daef lar le-awr yawqha khof-ir mae nar bar. Nar sar mae Aqda Miqyaer-or cawba naeqlaf laer. Teupaq cai nar nawr hawr nae ngar daef gar taef-aer ir-eu nga laer maqaer nya nga. Khoergawr bidaef ni gharduq aqjeq jav nga aernar, jaqmyawf maershuir shuirluf-eu saqdaq jawrluf nga. Teumirnae nawr hawr nae ngaq yawkaq oe jeq majeq ngar maqsmr ma laer ngaejawr ngar tsawrhaq pyeuf ma le. Nawr jeq pyeuf Miqyaer pyeuf-eu nae saqdaq pyeuf-a sher sher. Nae saqdaq. Ok, nawr nae saqdaq pyeuf-awr nawr Miqyaer bipyeuf ma. Nawr ngar ghaq nar shiqshaq pyeuf ma. Ngar ngar pyeuf-a nymr pov-a. Haeq laer jawrluf nga. Aqdui tsawrhaq daefzir lafkhoer bae, heu nyiq hmq-aq maqmawr lar. Nawr nymq ngar taef mawrluf laer noeq le. Ngar taef mawrluf nae, ngar yawnan nae yawdaef daef ngae heu nyiq ghaq jawr le. Yawjawr navluf jawr nga teu nya. Wen taef wa ngar aqgeu ghaq bae byarcuf taq le. Byarcuf-awr nae yawdaef daef le. Aqgeu ngae maqgaq heu ghaq byarcuf gar byarcuf taq nae daef nar jeq pyeuf-a. Aqmyanluf, aqmyanluf barkawv sheuqka taer laejae. Heughaq byarcuf nae daef ngeur nar, heughaq maqyur lar nya. Haeq arbar heubar pyeuf-a mawr-ar mae laf nar teumirnae, nawr hawr nae ngar naef saqdaq aryoeq khoer maqya pyeuf ni ya yanr nga le. Aergar parya irka sawq ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq bae lavsaef mawf-eu arbar nga-awr. Aqbeqlav, Aqbeqlav-euq daefzir-anr bae nae khawf ni mawr-a. Aqbeqlav-euq daefzir bi tircif Miqyaer ardanq bae ngae nae arpyar jav. Heughaq-euq daefzir-anr nae, heughaq-euq daefzir-anr, heughaq daefzir-anr nae heughaq daefzir-anr lafkawq jav nga heu tir-aq lawr. Aqduimaf-euq aqda aqma-euq aqda aqma-euq aqda aqma-euq jav-eu lof-aer lawr. Arr, Aqbeqlav-euq daefzir bisaef sawq. Nar teumirnae aqjeq nga, saqteqpaq-euq lafjur-awr lar Yeqsur Kali gawr nae, heughawr nae laer oercav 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 ghawqmya jeq oercav-anr lawr kwaq, kwaq. Miqyaer-euq aryoeq khoerghaq daefle nya ni gharduq. Nar teumirnae lavsaef yo laer laejae luf nga. Nar, nar jeq nae saqdaq Miqyaer-euq bawqtov siqnya-awr Irsaqleqlav tsawrjeuq lavsaef byov laer laejae-eu garkawv bi, garkawv boftaq-euq mae arlawr. Aqsur-aer lof-aer yaerbof lafkhoer armyavni jar maqsiq. Yaqkhav bigeuf-aer maqaer, nawr yaerbof yawshuif lafkhoer khawf haw lawr. Yeqsur daefle ngae khawf haw lawr. Nae saqdaq gar mawf-aq, zaqdeuq-anr mawf-a nae. Sanqpaq Yeqlor taf laer siqnya caw ngeur nar, jeqhaer-aq, jeqhaer-aq jawr. Heugar bae anr mae, gar jir aqgeu caf nae anr mae. Kharnawq baq anr mae jir de-awr. Nae saqdaq, nae saqdaq, nae saqdaq-aer Sanqpaq Yeqsur daefle shaw ngeur nar Sanqpaq Heqlor jeqjanr ngaq nar kharnawq khawf-aer ma, ok. Smr, ngaq-anr larkhof jeq. Smr de, nae Sanqpaq Yeqsur-anr lavtsoeq-awr lavsaef-eu laer laejae-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr baenae de. Nae Sanqpaq zaqmiq aqbur-euq aryoeq laer aernya-eu, zaq yawzaq deuq-anr hawr-eu Irsaqleqlav-anr lavtsoeq lavsaef-eu laer pyawq-eu khoer-aq, aqdir aernar-aq, teudawq nar le, teudawq le. Marmarni le, marmarni zaqmiq aqbur-euq aryoeq zaqyo aqli-anr maqghoe ni daefle-euq Yeqsur Kali-anr lavtsoeq-eu laer laejae saef-eu mae. Sawqnmr nar laer heugar baenae aernaeq paq-aer lawr. Nae Sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu laer laejae-eu, arlawr heugar baenae haw-ir ma tiq Yeqsur oe-a lawr. Heugar bae haw ngae tiqjawr, teumyavni janrnaeq-eu ardanq bae ngae, aqdaq hawr nae Irwa-anr baenae nae daefle-euq Aqbeqlav laer kawr-aer ghaq-awr, Aqbeqlav saef-euq aqgeu jeq aqpyar nga nar hurbar haeq. Ardanq bae ngae nae, ardanq bae ghaq-anr nae saef saef-aer oe-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur, suqtaer Sanqpaq Yeqsur khawf daefle nya-euq-awr, nawr sher พระเอก arnavni pyeuf nya lawr, jeq majeq naq-anr tiqlanr, aqdir aqnae tsawrhaq nae noeqdov nae sar-eu nar lawr, naq-anr tiqlanr, or tsawrhaq-eu ghaq ghawqmyani anr-a de, ละครจีน ngar yawduir ma-aer haw law nymq lawr, cawqma laer, tsawrhaq heughaq daefle ni gharduq dawq-eu dawq-eu tiqdeuq laer jawr-eu lawr, lavsaef-eu laer dawq-eu tiqdeuq laer jawr-eu, arbar khoerbar noeqkeuv saqdaq khoer-aq heulof-aer nga. Ardanq bae ngae nae Aqbeqlav-anr nae saef-euq khoer saef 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 saef-eu khoer Sanqpaq Yeqsur-anr saef le. Suqtaer tsawrhaqzaq-euq lafkhoer nae daefle maqngeur, yawshawr saflar lafkhoer nae daefle-eu khoerghaq-anr bae nae saef-eu laer laejae lawq hawr nga lawr. Aergar ir ma ir caf ma ir caf ma. Tiq, ngar taer guiqguir nar ardzaeq myaq nga nae ha, jeq majeq ngar tiq nyiq laer gui ma, nawr smr oeq laer gui-awr, nawr ngaq khof laer guiqguir ma-awr. Tiq, Yeqsur maqdaefle minav-aer Aqbeqlav-anr bae-awr tsawrhaqzaq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq ghawqmyani bisaef-euq mae. Ngar uqshoe nyiq jir mae gui mae nyiq. Teunavni lavtsoeq khawf, Miqyaer-euq nuinoeq byanlarni aryamq tsaq ngae, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Aqmeq. Naef saqdaq maer sawqbanq nar laer naeq nya lawr nar teumirnae-euq, teunavni lavtsoeq lawr hawr khawf, สุดท้ายพระเยซูก็เกิดมาอยู่ดีนะคะ โอเค ต่อค่ะ Smr arlawq, Yeqsur daefle ngae, Sanqpaq Heqlor haer-eu mirnae, zaqnanq nyiq khof-eu lafov paw-eu deuq bisaef-euq mae. Oe, Yeqsur huiqlar luf ngae, ghawqmya jeq daq-euq mae. Aqyawf khawf, aqdui lof-aer murcur cur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq haw-euq mae. Aerkhawf, aqyawf iqbax maqmr haw-aq. Uqshoe ba aer-eu ngeur sar lawr, yawnyir deuq arlawq. Uqshoe ba saqlaqma burdeuv aer mir-a lawr. Khoerjeq Sanqpaq Heqlor nae haer nae lawr. Nuihanr maqshir mirnae lawr, Sanqpaq nae saqdaq nae gar bimr-euq nga lawr, gar mr-euq khoernar, khoerjeq Sanqpaq, aqyawf khawf Sanqpaq geuf taq mirnae, Sanqpaq daefle-a de laer yagaq nar khawfni-eu, Yeqsur Kali laer khoerghaq daefle-a de laer yagaq nar, aqyawf khawfni-eu daefle dzeur maeq laer yagaq nar, haer nae bisaef ir-euq laer uqshoe ba aer geuf nga lawr. Yeqsur armyav dzerdzaq-anr nya teu, yawtir-anr ngae nae naef saqdaq gar mr-awr, huiqlar ngae keuvni-euq, hawr nae gar mr ir nya ngae keuvni-eu, Miqyaer dawq maeq gar keuvni-eu, Yeqsur Kali Miqyaer-euq garkawv maeq gar keuvni, khoergar keuvni mr ngaq laer siqlar nga arlawr. Aerkhawf ni-eu, Yeqsur huiqlar ngae keuvni-euq ghawqmya jeq yadaq-euq mae jer lawr. Aqyawf aqdui lof-aer murjur jur gar yadaq-euq mae. Naef saqdaq nae murjur jur-eu ghawqmya jeq jav lawr, Yeqsur Kali huiqlar ngae lawr. Nar, aerkhawf ni-eu aqyawf murjur jur gar yadaq-euq khawf tiqjeq maqjanr-euq nar, iqbax maqmr-aq laer mawrlar nga arlawr. Yawqjeq navluf aqdir haqdaq lof-aer, tsawrhaqzaq lof-aer daefle-euq mirnae aqyawf nyir deuq arlawr, aqyawf khawf Yeqsur Kali khawf nar-eu jeq baw-awr maef-eu khawf baw mae. Yawqjeq navluf aqdir ha tsawrhaqzaq lof-aer daefle-euq mirnae, murjur jur gar khawf yadaq yawqjeq navluf-anr yadaq hawjir ngaq arlawr. Aerkhawf ni-eu aqyawf iqbax 1 เปอร์เซ็นต์ taef-awq, 0.00001 เปอร์เซ็นต์ taef-awq maqanr-a arlawr. Yawnyir deuq arlawr, teumirnae Yeqsur Kali-aq yawqjeq navluf khoertav ghaqler jir-euq ghaq pyeuf nga arlawr. Ngaq-anr nae kov shawrjaev mya-awr teumirnae jeq maqpar-aer ma de. Yeqsur bartirsaq hageuf-eu nar, dzardzaq 40 nan sheuq-awr nae Sanqpaq murjur jur-eu gar yadaq-euq mae. Shiq, Yeqsur smrkhof dzeur-ir ni Miqyaer-euq gar mr-aer cawluf ngae, yashir paq-aer ghawqmya pov keuvle-eu mae. Shiq gar nae jawrgeuf, shiq gar nae nar-eu ghaq yalar jeq nar, Yeqsur smrkhof dzeur-ir nya lawr, aqyawf Miqyaer-euq gar mr cawluf ngae, yashir paq-aer ghawqmya jeq keuvle nga yawqdeuq zir lafkhoer. Kof-anr shiq. Kof-anr shiq, ngaq kar ma-awr. ไม่เป็นไร Nawr ngaeq jir ma. Ngaeqtsaf-eu jeq ma, ngar shiq ngaeqtsaf la. Daeka naeq mir nya jer lawr. Kof, jeq laer laer. Shiq bae jeq laer. Shiq nar, Yeqsur smrkhof dzeur ngae, Miqyaer gar mr cawluf ngae, aqyawf yashir paq-aer ghawqmya nyiq, ghawqmya pov keuvle nga, aqyawf daefzir lafkhoer, aqyawf iqbax maqmr lawr khawf ni, aqyawf tsawrhaq ghawqmya-euq ghaq baqdanae aqyawf lafyaq khoertav kar shir-awr nae, ghawqmya jeq nyiq, aqyawf yashir paq-aer keuvle jeq pyeuf nga. Nae, Smrkhof, keuv aqyawf beu 30 byan nar mr danqbae mae-awr, 30 smrkhof dzaeqni heu ngae kaq mae, aqyawf gar mrcaw ngae ghawqmya pov shir paq-aer tsaqlar laer mawf-eu. Ngar ngaq gar cuv ghofler-a ma. Ngaq gar nar, tsawrhaqzaq coq-ir-euq nar, sarjax dzaqtaq-euq Yeqsur bartirsaq, Yeqsur bartirsaq hageuf ngae nan, zaqmiq aqbur-euq aryoeq byacaevni Aqda Miqyaer bisiq bigaq-eu mae. Aqgar baenae hawngae tiqjawr, arcuiv jeq nav jir khofler ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur jir tsawrhaqzaq tiqbyan tiqlof pyeufler-eu laer aer ngae tiqjawr, aerkhawf ni yawshuif jeq-a, meuq shawr-eu tsawrhaq saflar lafkhoer daefle-euq mae. Heu teu heudawq maqya ngaer-a. Teumirnae iqbax tiqpawf maqanr laer heudawq maqya ngaer-a siq de. Nar, tsawrhaqzaq tiqbyan tiqlof pyeuf-awr Miqyaer khawf tiqbyan tiqlof pyeuf-a yawf. Nar heugar ngae tiqjawr, or teu hmq bae aqtir bav-ir nar ghawqmya ni ya. Teumirnae irtsaq ghae nar, heugar aqyawf tsawrhaqzaq pyeufler-awr nae daefle-eu mirnae, tsawrhaqzaq lof-aer maef-eu dzaq-eu yuf-eu nargawr jav ngar lawr nar, teumirnae yawjeq nar jav aerkhawf deuq tiqdawq ma, iqbax tiqpawf-ir maqmr-a laer tiqdawq-anr nya lawr. Aqgar ngaq bae paw-aer ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq khoer, tsawrhaqzaq-euq Miqyaer-euq aryoeq daefle mae laer geu nan ประกาศ nga laer aernar, aqyawf Sanqpaq Yeqsur bartirsaq mr ngae nan ประกาศ aqjeq janr aqjeq pyeuflar haw ngae nan, nawr aer-awr saer jeq pyeuflar. Panle-awr nar, yamir hawkhoeq lof-aer yadawf le-a. Nar haw ngae taf nar, mq-anr nae tersar ngaeqdov le-eu jeq, ngar zawr gaq-eu, ngar nuikhanr shir duidui ngaq-euq zaqma laer le taq mae. Haw ngae nan ngar ประกาศ le, ประกาศ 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 yaqzo lawr, aqyawf zaqyo lawr nar teumirnae, arlawr, haw ngae nan ในที่สุด ถึงแม้จะขัดขวางตั้งแต่อาเบลก็ตาม สุดท้ายก็เกิดอยู่ดีนะคะ Tar par ircaf ngae nar yaef de arlawr, nawr ghoeq tser laer geu taf le. Nymr pov-aq taqgeu deuq le, 11 12 laer le. Ngar yaef, yaef nar, Yeqsur ghawqmya jeq yadaq-anr darkawq lafyaq-euq khoertav bi tafsaef-euq mae. Naef ghaqler-euq gar dur mae. Yeqsur, heugar smrkhof taq aer siq. Heugar tiqnan, tiqnan aryamq laer aer-awr, arlawr bi diq bi kov bi pyaev bi laeq laer-aq, aqsurghaq aernya-eu arnavni bi diq-eu laer. Iqnan naq-anr แสดง taq-awq mawr nga nar iq, nymq-mr keuvni khoer hmq taf-aer, khoer hmq taf-aer janrjeq taq-awq nmr maqmawr-a siq. Tir bae nymq-mr yaerdawq khawf nymr-euq Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma dawqcar hmq bae dawq-anr taq nae janr taq maqlawr-awr. Or, nawr sharnoeq-awq sher, arnavni bi diq bi kov bi pyaev bi laeq bi mawrdo dovlanr ni saqjir pyaeq-ir taq-euq, armaq saqjir maqpyaeq-ir taq tiqgar-iq maqjav nga. Myavnuiv jir bi diq bae-awr lawr. Mawrdo pyaeq-ir meur-ir jir-euq siq maqdov le tiqtsanr-iq maqjav. Nar teumirnae khoernav keuvni bi kov bi saef nar khoerngae jeq janr nae saqdaq, ghaqler ma. Nymr pov-aq aryoeq heu yoeq lavsaef byaer ma. Aqbar heubar jeq-aer mawf-eu nga nar, aqbar awqshoe tsawrhaqzaq-anr nar, tsawrhaqzaq-anr nar le, bi nar bi gawr-eu bi shir-eu heu nga lawr-awr. Aerkhawf Yeqsur-anr baenae aqbar-anr aqkuir nawq tov-eu nar, shir-euq heu baenae aermawf-eu nga. Bi tov-euq mae. Tov saef ma nymr pov-aq, bar bar pyeuf nga. Ircaf-a. Ok. Uqshoe yaef irkeuv maeq-awr ghoe-eu tser nar, Yeqsur jan-awr shir-euq deuq-anr saflar na, Yeqsur jan-awr shir-euq deuq-anr saflar naqduq-anr ir-awr nae sheuqdov laf-ir-euq mae. Tser, Yeqsur shir-euq khawf, shir-euq jeq hawr-eu naeq-euq Sanqpaq-anr ghaqler-awr ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur jan-awr, Yeqsur jan-awr laer aertaq nga lawr. Yeqsur-anr, Yeqsur jan-awr, Yeqsur-aq, jan-eu tsawrhaq deuq, jan-eu tsawrhaq deuq shirkhav jir-euq deuq-anr bae, saflar naqduq-anr, saflar naqduq-anr jawr-eu deuq-anr, jawr-eu deuq-anr Sheuqkhof laf ir-euq mae. Heu aqgeu deuq-anr keuv mawf nga nar, dzeurlaf ngae nae Miqyaer-anr bae jan jan oe deuq-anr bae mawf-eu. Nar tser nar khawf ni-awq, Yeqsur shir-eu khawf, shir-eu jeq hawr-eu naef Sanqpaq-anr ghaqler-euq mae. Uqshoe bar naeq-eu uqshoe bar beu-euq yaef-aer bae nae aer mya lawr naef saqdaq beu ur. Yeqsur Kali shir-euq mya ngar-aq, aqyawf beu nuima tmq byawv ni ghae nga lor ngar-aq, Yeqsur Kali-anr lavsaef shaw ma. Aerkhawf ni, aqgar bae tser aernar, Yeqsur shir-eu khawf, shir-eu jeq hawr-eu naef-eu Sanqpaq-anr ghaqler-euq mae. Shir-eu khoer-aq, shir-awr ghofdaef lar-euq gar mawrlar nga tser. Shir-awr nae ghofdaef lar-euq, ghofdaef lar-eu khoer-aq, yawqjeq navluf-anr ghaqler jir-euq ma laer dawq bif-euq gar dur nga. Nar uqshoe bar naef saqdaq ghaqler ma laer aer-eu khoer nar, maqghaqler-aq arlawr, yawnyir deuq arlawr, Sanqpaq Yeqsur ghaqler-aq, aqyawf shir-eu khawf ghofdaef lar-awr, smq nan smq mir nar ghofdaef lar-awr nae, yawqjeq navluf-anr, iqbax dawqtawvluf-anr, aqyawf nae mr-euq iqbax maqnga arlawr, yawnyir deuq aqdui ha nae khoerbav khoeryir-awr nae aqda-anr nae khoerbav yur-awr nae tawqka lef-eu iqbax, tsawrhaqzaq-eu iqbax nae, yawqjeq navluf maqjur jur-eu gar nae yawqjeq navluf ghaqler jir-euq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga arlawr. Aqgar baenae, kawrkar-eu baenae arcuiv aerkeuv, kawrkar-eu teu Sanqpaq Yeqsur shir-euq laer aerluf nga lawr, aqdui shir-euq mae, shir-euq mae laer aerluf mya lawr arlawr. Teu aqjeq janr ir ngaq aqyawf hmr ngae, smq nan smq mir khoer aqjeq janr ir ngaq laer aernar, jan-eu tsawrhaq deuq, shirdzeur-eu deuq, Yeqsur oe nga khof ghawqmyani anr mya lawr. Yaerbof yawoer lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq ghawqmya anr mya ngeur mae-a. Teudeuq-anr baenae sheuqdov laf ir nga. Aqyawf smq nan smq mir jawr shirtaq-euq laer aer-eu khoer, haeq lawr haw le. Haeq gar nae mawrlar nga, tsawrhaqzaq shir shaw ngeur nar naef pyeuf ir maqngeur nga laer. Naef nar naef jawr nga laer le. Or, aqdui aqkar yaq teu mqjanr banq janr laer taq-awr yawduirma jav lawr. Or, shir-euq gar nae aqkar nmr cif gar oe mae irkanr laer lof-eu tsawrhaq jawr le. Iqnan keuv tov lof nga. Aqkaq taer maqngeur khawf lof mae lof-a. Paqlaq ngar jeq-awr ma-iq paer byav taq-ar nae, paer byav taq nae laer nawq-anr nawq lawq-iq taq-awr, lawq-iq taq-awr jav-anr laf laer maqsiq lawr maqsiq janr-eu khoer, shir-euq ngeur nar lawr oe mae laer lawr taq-iq tsawrhaq khawf, aqjeq tsawrhaq khawf janr, aqkaq tsawrhaq khawf janr mae lar or yaef laer panle-a laer maqsiq lawr lawr. Ma, khoer-a khoer-a maqngeur nga, shir-euq maqngeur nga. Nawr heulof jan mirnae nae saqdaq nawq-anr heulof janrnaeq le nga. Awr, kawr ni-aq, kawq maerma lawq deuq tsawrma e nga lar-iq nga. Kawq kawr taq ngae, kawr kur nawr lawrnaeq saernaeq-eu jeq jav-awr bo aqyawf jir oe yawduq banq nae dzaqle-awq de laer kurtaq laer bi dzaqle-euq gar dur nga khoer aqyawf bae. Aermawf ngeur nar, tsawrhaqzaq shir shaw ngeur nar naef pyeuf ir maqnga. Naef maqpyeuf ir-a. Saflar naqduq-anr baenae jawr ir nga. Iqnan nawr aqgeu ngae yamq shir-awq ngir saflar naqduq-anr jawr ir nga. Iqnan-aq nawr jan-eu tsawrhaq saflar naqduq aqdui ha nyiq gar mawrlar mae. Tiq, lafyaq lur hawr nae smrmuiq smrbaw garkawv haw ngeur nar, nyiq tsanr jav-aer jeq nga laer khawf ni aerlar mae. Ngar aer-awq ni heu kamq tawf maqngeur de. Lafyaq lur shir shaw ngeur nar beu, aqyawf aqbyaqhaq naeq-aer jawr maeq lawr. Awr, laer baqlaq tirsu meuq-anr jawr maeq lawr. Nar nyiq smrmuiq smrbaw ghaq nar beu, or, duimaf saq ma khoer siqbuir lanrma maqngeur siq de, khoer jir saflar naqduq pyeuf-eu nga khoer aqbar khoerbar khawf nar siqbuir lanrma maqnga. Aerkhawf, saq-aer yanq-anr lafkhoer jawr nga yawf, saqsaq yanq yanq-aer saflar khoer dawqluf nga lawr. Heu nar aqbar aer taef le nga de. Nar teumirnae, heulof-aer janr tsanq-anr lafkhoer baenae Sanqpaq Yeqsur ir ngaq khoer smq nan smq mir yawkaq lafkhoer ir-awr nae, par ghofdaef lar ngae haeq khoer ngae nga uqduq maernawq pyeuf-eu aqbar pyeuf-eu, paer tsaf ngeur nar, 11, 11 taef-awq geu taef-awq ke, ngar 12 geu taef-a. 11, Yeqsur jan-eu tsawrhaq baw-awr aryamq zakhof ni naef saqdaq-euq gar lavtsov mae. Yeqsur jan-eu tsawrhaq deuq laer gar tiqdawq-anr mya lawr. Jan-eu tsawrhaq deuq aryaq khoer ya khof ngae taqngaer de. Nymr aqjeq garkawv jawrluf nar, naef saqdaq-anr ghaqler-eu aryaq, naef saqdaq-anr ghaqler-eu aryaq khoer zakhof-eu aqbar pyeuf nga nyir dawq-or, gar keuv can keuvlaf shaw mya de-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf shir-awr nae ghofdaef lar ngae nan aqjeq pyeuflar ngaq aernar, ardanqbae ngae urbav ghofler de, aqdaq-awr nae oerwa baenae Miqyaer nae bifnaeq taq-euq khoernavni muiq-eu daefzir zataq khoer, aryaq zataq khoer naef saqdaq nae yurgeuf shaw-awr jaqmyawf myawf-awr nae khoeqgeuf shaw-euq khoer aqgeu deuq bae ghoflar ngaq nar, haeq gar iqnan ghoflar ngaq. Yeqsur Kali shir-awr nae ghofdaef lar-euq ngae nan, Yeqsur-aq laf lafkhoer anrlar nga. Nar gar tiqdawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq laer tiqdawq-anr mya lawr heugar bae nae, jan-eu tsawrhaq deuq gharduq baoq aryaq khoer za khofni naef saqdaq-anr lavcawv-euq mae. Armar mar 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 laer khoerngae saq nga lawr nar iqnan. Aerkhawf ni aqjeq janr-eu soeq aer-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer bae nae aqyawf aryoeq bijawr mawf-a. Nawr hawr nae ngar iqnan Miqyaer-euq zaq pyeuflar ma, Kalizaq pyeuflar ma, Kalizaq pyeuflar ma, Kalizaq ngeur ma, Kalizaq ma ngar laer lawr hawrkhawf, bar, jaeqnan hmq bae nae, jaeqnan deuv jawqdeuv ghoe-anr bae nae of khof-ir nar, naef saqdaq Kalizaq-anr ghaqlar nya aryaq khoer bae of khof-ir nga. Aqjeq nga aernar, nawr aqgeu ngae maqkaq naef saqdaq bae, aer, lar-anr-awq laer pannaeq ngae nan, nawr uqshoe naef saqdaq bigeuf maqnga-awq laer cantae-ir ngae nan, aqyawf aryoeq pyeuf-ir nga nawr ngar. De, nar teumirnae heu yawkhav ya janr nga lawr. Tsernyif, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu baoq aryaq, tsawrhaq nae naef sanqpaq-anr bif-eu khoer yurkhof-anr jan-eu tsawrhaq-anr bifkhof naeq-euq mae. War, nawr gar-eu sher, jan-eu tsawrhaq-anr bae bifkhof naeq-euq mae. Yawf ngaef-aer bifkhof naeq-euq mae. Tiqlar lawq ngar jan hawrjeq bifkhof naeq ma aryaq. Jan jeq nae, jan nar aryaq khoer ya khof shawr. Teumirnae nawr hawr nae ngar jan khoer-eu siq aqbar bar lof nga nawr mr ba janr ma. Ok, nawr nymr pov-aq dawq heudawq nae narhaq-eu aryaq, aryaq khoer-anr bae tser mr mawf nar, nawr Yeqsur Kali-anr jan ma. Nawr jan ma. Nawr jan. Saqdeqva nawr jav nga. Aqmeq. Teumirnae nawr hawr nae ngar aryaq khoer jav maqjav khoer-aq, aer ma, Yeqsur Kali-anr jan maqjan gar nae ir-eu nga. Teumirnae yawf ngaef-aer bifkhof khoer-aq, jan jeq-anr baenae aermawf-eu mae de. Pyur tiq lar-anr baf damq naeq gar aer maqngeur-a. Irkanr tiq kanr bifnaeq gar maqaer-a, mirtsaq tiq tsanr bifnaeq gar maqaer-a. Jan gar aermawf mae, nawr gar saq-aer dawq gui saq naeq siq. Gar nae laq? Aqdui Kalizaq Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu baoq aryaq yakhof-eu ma. Aqdui Yeqsur Kali-eu nae mrluiv-euq gar jan-awr, aqyawf aqdui-anr aer-eu, aqdui naeq-aer jawrluf-eu ma laer jan nar, naef-eu sanqpaq ghaqler nya-eu ma-aer, naef sanqpaq-anr ghaqler nya-eu mae. Kalizaq, aqdui Kalizaq Miqyaer-euq tsawrhaqzaq-anr aqjeq laer, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu baoq aryaq yakhof-eu ma. Miqyaer nae Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-euq nar, aqdui haq jan-eu tsawrhaq lawr. Sanqpaq aer-eu lof-aer, jan-eu tsawrhaq Miqyaer arpoeq maqbi bif ni lawr. Aqyawf mawrdo shir-awr nae ghofdaef lar-awr nae, Miqyaer aqdui haq-anr baenae aryamq bikhof naeq-eu nga lawr. Aerkhawf ni-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-eu baenae Miqyaer-euq aryamq ya nga laer mawrlar nga. Nar teumirnae bi aermawf-eu nar, nawr Miqyaer-anr jan-eu nar khawf ni-eu, ngar-aq Miqyaer-euq baoq-eu aryamq ya-euq ma laer khawf ni-eu bi aermawf mir-a, yanyir deuq-awr lawr. Nar aqdui Yeqsur Kali-eu, Yeqsur Kali nae urluiv-euq gar jan-awr, aqyawf aqdui naeq-aer jawrluf mae laer jan nar, naef saqdaq-anr ghaqler-eu nya-eu mae. Yeqsur Kali, nawr Yeqsur Kali-anr jan-euq nar, nawr Yeqsur Kali ghaqler jir-euq mirnae, nawr khawf ghaqler nya mae laer jan-euq nar, naef sanqpaq khawf ni ghaqler nya mae arlawr. Nar aerkhawf ni-eu, uqshoe bani aer-euq lof-aer, aqdui haq aryamq yataq-euq mirnae, nawr tser mr nya mae, tser pav bi pav nya mae, nawr aqgeu-anr aerdawq ghaqler laer arlawr. Nawr uqshoe ba aer-euq lof-aer, naef saqdaq-anr ghaqler laf maqngeur nar, Miqyaer jawrpaw paw laf, Yeqsur Kali jawrpaw paw laf laer nawr aryamq yataq-euq mirnae, nawr tser nya mae de. Ngaq ha smr ghaq lawnmr khawf ni-eu, Yeqsur Kali-anr baenae tser ma laer tov lor ma laq? Nar teumirnae Yeqsur Kali baenae tser ma arlawr. Ngaq ha nar aryamq yataq, nawq ha khawf ni irkanr paw jawr tsawrhaq khawf ni aryamq yataq mae de arlawr. Nar teumirnae aqnymrcif binaeq mawf mir-a. Nawr aqgeu ghaq-anr baenae tser le aer lawq nar, nawr Yeqsur Kali-anr tser law nar, nawr nawq-eu aryaq Yeqsur Kali-anr tser law nar, Yeqsur Kali ghaqler-euq mirnae nawr khawfni-eu naef saqdaq baenae ghaqler nya mae laer ghaq mawf mir-a de. Aqmeq. Nymrcif nar gar tsaqler ma. Maqjir-aq siq jirjir nga. Ardanq bae-eu kawr irluf taef nga siq. Saqdaq-anr bae deughaq aryaq garkawv tafler nae, ardanq bae nar Kalizaq-eu baoq aryaq garkawv tafler, Kalizaq pyeuf-eu deuq-eu baoq aryaq-anr bae aerkeuv luf taef de nymrcif de nar, ba, hanar jawr jir maqya lar nga. Hanar jawr jir maqya lar nga, irbyaer saq mawf gar mirnae, nar iq tiqjawr baenae nar, ngar jir maqaer nya mir-a. Yawjeq majeq nyiq nae nawnyaf nae ya aertaq nar khawf yaerbof jawr-a khawf lar lawr maqsiq nga teumirnae, arlawq lawq-aer khawvlar taef-a. Arlawq, tar iq tiqpov par lar nar, yalar anr siq law nar laer ya aertaq nga lawr. Heukawv bae ya jawr lar ma. Naef sanqpaq saqdaq-anr ghaqler-eu keuka deuq, naef sanqpaq saqdaq-anr bae nymrpov-aq, saqdaq dui mar ghaqler maqngeur, aqyawf-anr bae ghaqler keuka deuq yur nae ya lar nga ni khof nar de. Ok ma-aer, tiqpov par aer ma, kharlar jawr-anr bae byaer saq mhof arlawr, tiqjawr-aer maqjawr le-eu deuq danqbae-anr nae jawrle-eu deuq khawfni aryaq miq maqsiq. Nar, pisawq-anr pisaq-anr davler deuq khawfni or jarlaf bor maqya oe danr-a ler laer nar oe nya maer siq. Aer-awq khaq nar pov maqpar miq ma laer teulof aer mir-a de arlawr. คือสามารถมาได้ที่เดือนที่แล้ว ma oe danr-a ler laer aer-eu deuq lawr. Iqbyaer saq-anr nar tiqjawr-ir yaerbof maqjawr khawf-aq, sanqbof sanqdur khawf maqbaf khawf-a laer lawr. Ngar arkhof myaq jeq jeq-aer sarkhof tser shif tser dzaeq ir-euq laer ngar, byaer saq-anr jawr de, nawmaf arkhof yawnyir nya siq-aer jawr gar haw deuq tiq ghaq teu myanr byan nar siq laer noeq mya nga. Aqgar mirnae khof haw shif tser dzaeq ir-eu tiq ghaq jawr jir-a lawr nar teu, suqjawr-a mar nar teu mae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq jawr-aq saqlaq pyeuf ir le laer jawr nga. Aerjeq maqjeq ngar ya aer ngae, nawr saqlaq pyeuf ir ma laq-awr. Maqpyeuf ir, maqpyeuf ir nymr-aq maqpyeuf ir laer noeq taef-a. Haelawr maqpyeuf ir ghawq jawr jir laf sawq. Nar ngar ghawq tov jawrle maqngeur ngar jeq yaw-awr saqlaq paw dawqcar car mawf mir yaerbof jawrle taef nga. Nar อย่างสมใจ laer ya car mya car jir ni-eu. Aerjeq maqjeq nawr yaerdawq khawf nymr-a aqyawf nar, nganyaf lof jawr laf nga-aer khawf bi har jawr mae. Nar jawr nae gar jawr nae dawqtawvluf laer seuq-anr iqsawq ngar yawf gharduq lawnmr-a aer ma. Aerkhawf sanqbof jawr laf nawr Miqyaer gar yamr maer noeq mir-a. Maqnoeq-a hae iqnan saqlaq ma pyeuf sawq. Nawr hawsher Miqyaer aqgeu paw sheuqle maqsiq. Teumirnae nawr yaerbof jawrle-eu jir ni ur saqlaq pyeuf ir laer jawr ir le. ก็ไม่ใช่เสมอไป แต่ถ้า Miqyaer nawq-anr kur mir-a aernar lawr ya jawr. Nawr maqjawr-eu deuq khawfni saqlaq bipyeuf nar hae lawr bipyeuf sawr. Heunar ngar aermawf geuf nar กำลังใจ bif ma lawr jawr ir ma laer noeq ngeur nar, nawr nae Miqyaer gharduq nawr Miqyaer siqnya mawf-eu gharduq jawrle-awq laer kurcawq ma lawr. Nar yawqgar yawq jawr haw deuq lawr nae jawrle nya mir-a aqkar dawq nae taef-aer jawr le. Aqjeq pala maeqlar-awq hawngir pala khawf maeqlar mae maeq-a. Aqjeq pala maeq-awr ngir aqjeq tae tsawrhaq maeqlar-awq ngir aqkar dawq nae yurdov yurdov-aer maeq mae. Nar teumirnae oe-awr nae sanqbof nmr maqbof nya nya-ir laer khawfni jawrle-awr jeq maqngeur nawq-anr baenae-euq sanqbof sawf bo maqjav. Sarjax zif gar khawf aqjeq dawq khawfni nar aqlawr nar teumirnae-eu tar nawr tiqpov gar dov-euq ngeur nar, aryamq yawqyamq yawf lawr tsawrceuq jalar nar teumirnae aer mir-a. Ngar nishawq nan pyaeqdav laf-eu paq saqlaq ma burdawv-euq ประชาสัมพันธ์ lawr pyaeqdav laf-awr hanar jawr-anr baenae วันอังคาร วันพุธ พฤหัส nar วันที่ 23, 24, 25 pyeuf jeq mae. Jeq mae. Nar teumirnae-euq jawrle-awq laer kurcawq ma ma-ir aqlawr nar, aernar lof guiqlanq hmq ma nymrcif 23, 24, 25 ถูก ฉันก็ความจำดีอยู่นิดนึง โอเค ma-ir. Ngar maqaer taq-ir khawf nawr guiqlanq saqsaq bi saqsaq ma. Ok. Aer bae guiqlanq bi saqsaq ma ma de. Yawqnar lof nuima tiqsiq taer tav-awr nae guiqlanq shar ma aer lawq. Nyiq-awr nawq guiqlanq jaceuq ma, guiqlanq hmq ma Aqda Miqyaer-or, nymrcif aryamq lafkhoer nawq mq yawsanr saqlaq jawrle-awr nae ngaq ha heugar baenae aryamq-anr garkawv nae ngaq ha ya dzawgeuf. Miqyaer-or, haeq irkanr paw jawr-eu tsawrhaq khawfni Miqyaer-or, nuima gar anr-ir-awr nae dzawgeuf maeq laer jan ma. Miqyaer-or, ngaq ha aryamq yataq-euq lof-aer Miqyaer-or, aryamq heu yawmuiq-aer zmq nyani Miqyaer-or, nawr jawrnae sheuqghae naeqlaf siq. Miqyaer-or, ngaq ha gar jawr-eu yawqghaq yawqnav luf khoertav maqaer, yawmuiq-aer ngaq ha aryamq yataq-euq lof-aer tsergeuf nya-awr birpav nyani Miqyaer-or, nawr jawrnae sheuqghae naeqlaf siq. Miqyaer-or, nawr yawqjeq navluf Yeqsur Kali yawqjeq navluf ghaqler jir-euq mirnae ngaq ha Yeqsur Kali paw jawr nar ngaq ha khawfni ghaqler ma laer jan ma Miqyaer-or de. Miqyaer-or, nawq-eu laf lafkhoer anaeq ma. Irkanr paw jawr nae heugar paw Yaerdawq khawqnymr yawqghaq yawqnavluf khoertav maqaer khawfni nawq aqlaf lafkhoer-a naeq ma taf de. Nawr jawrmuiq jawrshar dov-eu jeq aqyawfmaf-anr bifnaeq lawr. Miqyaer-awr nawq aqlaf lafkhoer-a naeq ma. Nymrcif ngaq ha gar nae yaghawq ir-awr nae yayuf gar maqaer, noeqma-awr nae yufma maqaer, Miqyaer-awr nawr jawrnae sheuqghae naeqlaf siq. Nymrcif aryaq lafkhoer Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqgeu siqdaef-eu lar gar baenae guiqlanq shar cawnaeq laf laer bof laf nga. Tiqjawr heulof bofle ma, myanlar bofle-eu aqkuir nawr nya de. Bofle nae guiqlanq bi shar caw myanlar mya lawr nar teumirnae narhaq jir nyir sawq mya teumirnae. Ok, gar guiqlanq shar cawnaeq heu nar ngar guiqlanq shar naeq ma ma-a lawr. Aqjeq nga, aqkuir nar nya jer, aqpiq gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf de. Ok, aqpiq laer tov lof-aer ma le, nawr tov lof bof ngae keuv-ar de-a lawr. Aqpiq laer gui taef-awr, aqpiq laer-awr, aryuif miq-eu aqpiq laer, aryuif miq aqma laer aer nya jeq ma. Lawr, aryuif miq aqma la. Ok, mar-iq ngar aqpiq laer tov lof-aer taef mae เป็นไรนะฮะ. Mar-iq tiqkawv laer tiqpov guiqlanq bi shar maqsiq. Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq-eu ma de, Miqyaer nawr zawrmuiq Miqyaer pyeuf mae. Nawr yaghoe lavfav pyeuf-eu Miqyaer pyeuf-awr, haeq mircif ngaq ha yajawr geuf-eu lof-aer nawr-aq muiq-eu aryaq ngaq ha-anr bae biftaq-euq mae. Saqdaq-anr ghaqler jir-euq ma. Nymrcif ngaq ha tmqjawv ni aer ma. Nar teumirnae ngaq ha tmqjawv ni par aer maqsiq. Aqpiq aqkuir nar ya jer, Miqyaer nawr ghawqshaq gaq naeq-awq. Aqyawf-euq aqkuir taqler ni nawr yaghoe lavfav pyeuf-eu nargawr lavsav taq Miqyaer, Yeqsur tsawrmyanr mawf nae taqler-awq laer dawq bif ma. Nar muiq-eu sarkir dovlarni khawfni Miqyaer nawr zmq naeq lawq. Ghawqmyanr maqya nar-aer Miqyaer haeq nymr mirnav nae khawf taqler-awq laer dawq bif ma de. Miqyaer nawr guiqlanq yawdzanr bi keuv lawq. Nawq-eu lavsav taq-eu jeq teulof-aer boeq armawr jawr-eu nar khawf muiq-eu shawr-eu sawrsaqlar miqdzaq nae keuqpuiv dzae jir ma. Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae nae siq lawr. Aqpiq daefzir-anr mae nae de, iqsawq nan turlar ngae nan nawq-eu lafkhoer muiq-eu sarkir dovlar nyani Miqyaer nawr zmq naeq laf lawq. Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, guiqlanq huiqma ma-aer lawr. Nymr aqdir uqduq tanq-eu nuima dawqcar narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma. Yawqha navluf-anr bae Miqyaer bosav luf-ur. Uqcif yawmuiq de, bye bye. Ok, bye bye นะคะ Taqtersar nar ngae, nuijeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poeq-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Taqdawq nar maqtser pyeuf-eu jeq, nawr ngar nuima-anr zaqmawf mae. Nawr mawrlar gar taef-aer haw-eu maqngeur. Ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngar nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar ni uqduq tanq nuima nae, tiqpeuq tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef tiqkawv nae, tiqhuiq tiqmawr ma, Yeqsur. Yawkawr jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-anr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanq ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Taqdawq nar maqtser pyeuf-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr zaqmawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef-aer haw-eu maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar de uqduq tanq nuima nae, tiqpeuq tiq dawq tav ciq